Değerli kardeşlerim, malum konuşma iki çeşittir. Bir dil ile, iki hal ile yani vücut diliyle. İnsan bazen seni seviyorum veya sana kızgınım der diliyle. Bazen de bunları diliyle demez, haliyle, vücut diliyle der. Hatta bazen bu hal dili daha tesirli ve kıymetlidir. Mesela size seni seviyorum denilmesini mi tercih edersiniz yoksa bir gül verilmesini mi? Gül verilmesi bazen sözden daha kıymetlidir, daha anlamlıdır, öyle değil mi? Aynen bunun gibi yüce yaratıcının akıl ve çok çeşitli duygular yükleyerek kendisine muhatap kabul ettiği insana hitapları da iki çeşittir. Ya vahiy ile veya yarattıklarının hal dilleriyle, yani mahlukat aynalarında yansıyan isim ve sıfatlarının tecellileri, yansımaları ile. Evren, doğa, doğumlar, ölümler, yağmurlar, depremler gibi olaylar da adeta birer vücut dilidir. Birer lisandır. Onları o halleriyle yaratan Allah'ın akıl sahiplerine ilettiği birer SMS'tir, birer hitaptır. Alemlerin Rabbi, terbiye edicisi olan Yüce Allah bu suretle kullarını terbiye eder. Kalplerine ilham eder, akıllarına hitap eder. Bazen nimetleriyle ikram eder, bazen salgınlarla, yağmursuzluklarla, depremlerle ikaz eder. Onları bir an olsun başıboş bırakmaz, mühlet verir. Yani imhal eder ama asla ihmal etmez. İnsanların hallerinden razı olup olmadığını, gidişatlarının iyi olup olmadığını ihtar eder. Şuurlu insan yaptığı işleri bile bile şuurlu olarak yapar da, insana şuur yükleyerek yaratan Allah, insanlardan şuursuz olabilir mi? Onun işleri bilinçsizce, rastgele olabilir mi hiç haşa? Elbette ve şüphesiz her yaptığı işte de fayları kırarak yarattığı depremlerde de onun bizzat ilmi ve takdiri, kudreti ve iradesi vardır. Nasıl ki yağmurlar, kara topraktan çıkardığı nice nimetler, yeryüzü soframızı süslediği çiçekler, onun bize ikramlarıdır. Onun bizlere adeta sizi seviyorum ey kullarım diye SMS atmasıdır. Salgınlar, kuraklık ve depremler de onun ikazlarıdır. Bizlere adeta size kızgınım ey kullarım, halleriniz iyi değil, hallerinizi bir an önce düzeltin diye hitabıdır, ihtarıdır. Bakınız Zilzal suresinde Yüce Allah ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzü kendine has bir sarsıntıya uğratıldığı, içindekileri dışarıya çıkarıp attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman, işte o gün yer kendi haberlerini anlatır. Evet bakınız ne buyuruyor Rabbimiz? Yer kendi haberlerini anlatır. Demek burada bir anlamsızlık yok, bir mana var, bir mesaj verilmesi durumu var. Peki yerin bu haberleri, mesajları nelerdir? Depremle bize hitap eden kimdir? Bu haberleri alması, anlaması gereken kimdir? Tabii musibetler her zaman Allah'ın gazabı yani kızması anlamına gelmez. Günahlara kefaret için olduğu gibi günahsızların makamlarını artırmak için de verilir. Musibetlerin içinde her zaman ilahi rahmet tecellileri de vardır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam en büyük musibetlerin İsmet sıfatına sahip peygamberlere, daha sonra da derecesine göre salih kullara verildiğini bildirmiştir. Kendisi de Allah'ın en sevgili kulu olduğu halde çok musibetlerle, zorluklarla dolu bir hayat sürmüştür. O yüzden de hayır nerede belli olmaz. Musibetin içinde mi yoksa afiyetin içinde mi? Ayrıca bir başka hadisi şerifte depremlerin müminler için rahmet, kafirler için azap olduğu da bildirilmiştir. Bununla birlikte Kur'an ve sünnette Allah'tan dünyada da hep sağlık ve afiyet istememiz öğütlenmektedir. Musibet istenmez. Her şeyin bir madde ciheti olduğu gibi bir de mana ciheti vardır. Madde ciheti tamamen mana ciheti için vardır. Kendisi için var değildir. Eğer mana kaybolursa maddenin zerre kadar önemi kalmaz. Altını çizerek tekrar vurgulamak istiyorum. Burası çok önemli. Madde tamamen mana için vardır. Maddelerle yaratılan her şeyde manalar vardır. Manalar örtbas edilirse, anlaşılmazsa maddenin zerre kadar önemi kalmaz. Akıl ve bilinç de bu manaları okumak, anlamak için verilmiştir. Bu nedenle de insana insan denilmiştir. Umarım meramımız anlaşılıyordur. Mesela bir ebeveyn olarak bir evladınıza SMS atsanız, seni seviyorum veya sana kızgınım diye mesaj gönderseniz, çocuğunuz da bunların manasını anlamasa veya anlamamazlıktan gelip göz ardı etse, dalga geçer gibi şöyle bir cevabi mesaj atsa, bu cümlede 2 adet S, 2 adet E harfi var.
Her S harfini bir E harfi takip etmiş. Toplam 13 harften oluşuyor diyerek son derece sığ, akılsızca, anlamsız, ruhsuz bir cevap versin. O çocuğunuza tepkiniz nasıl olur? İşte bilim kisvesine bürünerek suni şekilde kendine itibar katan, maddeperest, doğaperest zihniyetin aslında çok anlamlı ve ibretlik mesajları veren deprem gibi hadiseleri anlamayarak veya işine gelmediği için anlamazlıktan gelerek anlamsız, ruhsuz bakışı ve saçma sapan yok fay yaptı, yok doğanın işi gibi yorumlayıp inkarda ve isyanda ısrar etmesi de aynen buna benziyor. Aklını iptal edip manayı hiçe sayıyor. Dolayısıyla maddenin kıymetini de hiçe atarak kendi değerini sıfırlıyor. Evet, tüm atomları, kainatı, dünyayı, fayları, depremleri ve her şeyi yaratanın depremlerle biz akıl sahiplerine attığı size kızgınım mesajına karşılık onu yok sayarcasına ve mesajdaki manayı anlamaksızın bu cümlede şu kadar S harfi var, bu kadar K harfi var, bu cümle şu kadar harften oluşuyor demek gibi. Haşa, bu işin Tanrı ile, Allah ile bir ilgisi yok. Faylar şöyle yaptı, enerji böyle patladı, ondan oldu, doğanın karşısında aciziz gibi. Ruhsuz, şuursuz, akılsızca, hayatsız, manasız sığ laflar etmek. Bir de üstüne üstlük bunlara bilimsellik, modernlik, çağdaşlık kisvesi altında itibar katarak yaymak. Olaydan ders ve ibret alacak insanları da kendileri gibi gaflet çukurlarına sürüklemek. Neyi netice verir? Bu depremlerle bizi ikaz eden Yüce Allah, bu kadar ikazlarına rağmen hala kendisinin yok sayılmasına ne der? Bu son derece çarpık bakış açısını, bu son derece sığ ve insana yakışmayacak nazarı nasıl karşılar? İnsanı insan yapan akıl nimetine rağmen o kadar açık ilahi mesajları, ikazları bir türlü anlamama durumunu, anlamak istememe ısrarını nasıl görür? Asla kör tesadüflere ve şuursuz duaya verilemeyecek kadar gayeli, hikmetli işlerin fay gibi aciz, şuursuz mahlukata verilmesine nasıl karşılık verir? Bu kadar değerli işlerin bu kadar ucuzlatılmasına ne der? Deprem ikazına rağmen hala derin gaflet uykusundan uyanılmamasının ve fay fay diye, doğa doğa diye horlaya horlaya uykulara devam etmenin Yüce Allah katındaki yansıması nasıl olur? Bunlar şu ayeti kerimelere mazhar olmazlar mı? Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden mahrum edeceğim. Onlar bütün mucizeleri görseler de iman etmezler. Doğruluk yolunu görseler onu izlemezler. Fakat eğrilik yolunu görürlerse hemen ona saparlar. Bu durum onların ayetlerimizi yalan saymalarından, onlardan gafil olmalarından ileri gelmektedir. Halbuki ayetlerimizi ve ahirete kavuşmayı asılsız sayanların amelleri boşa çıkmıştır. Onlar sadece yapmakta olduklarından dolayı cezalandırılırlar. Ayetin bir manası, Kur'an ayetleri olduğu gibi bir diğer manası da delil demektir. Ki yaratılan her şey gibi depremler de birer ayettir, birer delildir. Elbette ki bilimsel olarak depremin sebebi faydır, birikmiş enerjinin boşalımıdır. Bu ayrı konu. Çünkü Yüce Allah bu hikmet ve imtihan dünyasında her şeye bir sebep tayin etmiştir. Çocuğun doğmasına anne baba sebep tayin edilmiştir. Meyveye ağaç, ağaca toprak, toprağa dünya, dünyaya evren sebep olarak tayin edilmiştir. Peki bu sebepler hakiki sebep midir? Yani bunlar için yaratıcıdır denilebilir mi? Mesela anne baba olarak çocuklarımızı biz mi yaratıyoruz? Haşa. Ne olup bittiğinden bile haberimiz yok. Meyveleri şuursuz ağaç mı yaratıyor? Haşa. Ağacın kendinden haberi yok. Aynen bunun gibi. Depremleri de faylar yaratıyor. Depremin hakiki sebebi faylardır denilebilir mi hiç? Bir neticenin meydana gelmesi için birden çok sebep varsa o netice tek tek o sebeplere verilemez. Mesela bir çiçeğin meydana gelmesi için toprak, su ve güneş gibi birçok sebep gerekir. Lakin çiçeğin hakiki sebebi ne tek başına topraktır, ne tek başına sudur, ne de tek başına güneştir. Bunların hepsini yaratıp bir araya getiren her kim ise işte o çiçeğin hakiki sebebi yani yaratıcısı da odur. Çiçeği yaratan topraktır veya sudur veya güneştir demek cahilliktir, ahmaklıktır. Çünkü güneş olmasa toprak hiçbir işe yaramaz, su olmasa güneş hiçbir şey üretemez. Hepsi birbirine hem mahkumdur hem de hakimdir. Hepsi birbirine muhtaçtır vesaire. Aynen bunun gibi depremleri de faylar yarattı. Depremin hakiki sebebi faylardır denilemez. Dünyadaki tüm enerji değişim dönüşümleri, birikimleri, mama hareketleri, kor enerji patlamaları, fay hareketleri gibi
Birçok etkenin aynı anda bir araya getirilmesiyle, birbirini tetiklemesiyle depremler oluşur. Biri olmadan diğeri bir işe yaramaz, hepsi birbirine muhtaçtır, hem hakimdir hem mahkumdur. Dolayısıyla ne tek başına faylar depremlerin hakiki sebebidir ne de diğer unsurlar. Ayrıca depremler rastgele oluşmaz, gayeye yönelik, nice faydalar için hikmetlerle yani bilinçli şekilde bilerek, görerek yaratılırlar. Evreni, güneş sistemini, dünyayı, içindeki enerjileri, faylarıyla tüm sistemi yaratıp birbirine hikmetle bağlayan her kim ise, depremlerin hakiki sebebi ve yaratıcısı da işte odur. Tüm sebepleri de, sebeplerle meydana gelen neticeleri de yaratan hep aynı kudret sahibidir. Her şey atomların hareketiyle meydana gelmektedir. Bir atomu yaratamayan evreni yaratamaz. Evreni yaratıp idare eden her kim ise tüm atomları ve atomlardan oluşan her şeyi, fayları ve faylardan ortaya çıkan depremleri de yaratıp idare eden aynı hikmet sahibidir. Evet, sonsuz hikmet sahibinden hikmetsiz iş çıkmaz ve o ne yaparsa hayırdır. Görünüşte çirkin ve yıkım sebebi olan depremlerle meydana gelen maddi ve manevi, bildiğimiz ve bilmediğimiz nice hikmetler ve faydalar vardır. Mesela düdüklü tencerelerin düdük aparatı tencere içine biriken basıncı, enerjiyi ölçülü şekilde tahliye eder. Eğer o düdük olmasa, oradan hava tahliyesi gerçekleşmese tencere bomba gibi patlar. Aynen bunun gibi dünya da içindeki kor, basınç ve enerji birikimi ile adeta bir düdüklü tencereye benzer. Faylar da içten içe kaynayan bu dünya tenceresinin düdük aparatı gibidir. İçerideki basıncı, enerji birikimini ölçülü şekilde tahliye eder. Ta ki dünya bomba gibi patlamasın, paramparça olmasın. Eğer dünyamız bu faylarla, depremlerle, yanardağlarla nefes almasaydı, bomba gibi patlayacak, canlılığı tamamen bitirecekti. Dolayısıyla düdüklü tencereye tahliye düdüğü takılması ne kadar hikmetliyse ve bu fiil akıllı, şuurlu bir insanın, bir ustanın varlığını apaçık ispat ettiği gibi, depremler de dünyanın tahliye düdüğü gibidir ve dünyanın ilim sahibi ve hikmetli bir yaratıcısı, idarecisi olduğunu apaçık ispat eder. Ayrıca depremler toprağın hikmetle hareketi olduğundan zirai, madeni ve hayati birçok faydaların, verimliliklerin de sebebidir. Medeniyetler de genellikle depremlerin olduğu bu verimli topraklara kurulur. Bilimsel deliller için aşağıdaki linke bakabilirsiniz. Düdüklü tencerenin sıcak hava püskürten düdüğüne elini uzatarak yakan biri, nasıl ki düdüklü tencereyi yapan ustaya itiraz ve isyan etmeye hakkı yoktur. Bu düdüğü niye yaptın, ne faydası var, ne hikmeti var, elimi yaktı diyemez. Dese cahillik, hadsizlik ve haksızlık etmiş olur. Yani elinin yanması düdüklü tencerenin bir kusuru değildir. O tencereyi yapanın kusuru hiç değildir. Elini tedbirsizce düdüğe uzatıp yakan kişinin kusurudur. Aynen bunun gibi yağmur da şer değildir. Doğa için, canlılık için hayırdır. Evini sel gelebilecek yere yapan biri yağmurdan zarar görse, bu büyük hayrı kendi hakkında kendisi şerre çevirmiş olur. Kendi hatasının cezasını çekmiş olur. Bundan dolayı yağmuru ve yağmuru yağdıranı suçlayamaz. Kusurlu, hikmetsiz, çirkin göremez, görmeye hakkı yoktur. Faylara yakın yerlerde çürük evleri inşa edip depremden zarar gören biri de çok hikmetleri olan depremi ve depremi yaratanı suçlayamaz haşa. İtiraz ile isyana hakkı yoktur. Az zarar olmasın diye çok hayırlar terk edilse çok zarar olur. Mesela ama şu dere yatağına ev yapan falan kişinin evi sular altında kalmasın diye yağmur kesilecek olsa nice canlılar ve doğa zarar görür. Dolayısıyla depremlerde, sellerde vesaire Allah'ı suçlamaya kalkmak haşa haşa çok büyük bir hadsizliktir ve cahilliktir ki insanı azaba müstehak eder, Allah korusun. Ayrıca bilime teşvik eden, bilimsel gelişmeleri ihsan eden, fayların yerlerinin tespitini, enerji birikimlerini, meteorolojik tahminlerin yapılabilmesini ilham ederek bizleri koruyan, tedbir almamız için önceden uyaran da rahmeti sonsuz Yüce Allah'tır. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.